Шира аймааның чир-суғ ӱгренҷең музейі пу турада 1983 чылдаң сығара орныхча. Аның алнында, тізең, экспонаттар 6 чыл орындағы клубтың улуғ нимес пӧлиинде хайраллалғаннар. Музей устағҷызы Надежда Гриваның чооғынаң, олар чон алнына пастағызына 3 ноябрьде 1977 чылда турғызылғаннар. Пу кӱннең сығара музейнің тархыны пасталча. Анда даа ӱс кӧзідіг полған. Хакас чиріндегі пурунғы чуртастың киречілері паза Шира аймааның чуртағҷылары, гражданскай паза Илбек Ада чаалар араласчылары. Прай ол нимелерні география ӱгретчізі, Илбек Ада чаа ветераны Дмитрий Семёнович Лалетин ӱгренҷілерінең хада чыған. Пу кӱнде экспонаттар саны 16 муң ас парды. Оларны музей тоғынҷылары постары аалларҷа чӧріп чығаннар. Хайзыларында аймах чуртағҷылары сыйлааннар. Пу кӧзідіг залында пурунғы чуртастың киречілері. Олар Шира аймаанда пасха-пасха чылларда апарылған археология тоғыстары тузында табылғаннар. Учёныйлар оларны мындох артыс саларға чаратханнар. Музей аалҷылары, улуғ даа кізілер, олғаннар даа оларны уғаа хынып кӧрчелер. Хола пычахтар, тоғыс паза чаа тиріглері, анаң даа пасха нимені олар 3000 азыра чыл мының алнында иділгеннер. Мындох пурунғы мамонттың паза тӱктіг носорогтың хуу сӧӧктері. Прай пу нимелер Шира аймаанда табылғаннар. Пӱӱл Санкт-Петербургтағы учёный Алексей Акулов Шира аймаандағы пурунғы танығлығ орыннар кӧзіділген карта тимнеп музейге сыйлап пирді. Пу тоғыстың тузазы сині чох аарлығ тіп чоохтапча музей устағҷызы Надежда Грива. Шира аймааның поғдархазы хайҷы Семён Кадышев. Ол чоох чыл аалда чуртаан. 2011 чылда аның туразында музей азылған. Амды ол Шира аймааның чир-суғ ӱгренҷең музейінің пӧлии полча. Сала соонаң 9 ас аалдаң ырах ниместе, Ағ Ӱс суғ хазында паза пір пӧлік азылған. Ол «Ӧбекелер чолы» ачых тигір алтындағы музей. Пу кӱннерде Шира аймааның музейі тӧстелгеннең пеер 40 чыл толчатханы таныхталча. Пайрамнығ кӱннерде анда тоғыс тохтабинча. Аның тоғынҷылары аалҷыларны турыстығ удурлирға пар-чох кӱстерін салчалар. Уламох чапсых кӧзідіглер турғызарға кӱстенчелер.